Silav û dem baş bînerê hêja bînerên Îvara Badînan ev deme û hemî demên hewe bi xêr û xweşî û şadî bin û ciwantirin rêz û silavan ji bernamê Îvara Badînan qebîl ken bîneran ez hêvî dikim hîn hemî baş bin û selamet bin. Helbet wek rojên raborî û ev rûke jî destpêka heftiye me babetekek bo heweyê amade kirî. Babetê me ev rûke me gelek ferz zanî em behs bikin û babetekî giring e ji ber ku behsa nexweşiyekê dikit û ew nexweşiye jî gava tu navê wê gulê biyan bihîsî yekser mirov navê wê tirsitin. Lê em ê ev rûke di vê êvara badînan de bi giringî ve û bi giştî jî behsa vî babetî kin yan jî vê nexweşiyê kin. Ew nexweşe jî nexweşiya penceşêr e ku her dema ew nexweşe dibihîset ku ew tûşî wê nexweşî bûye yekser qedemî wî ji dikin yan jî yek dibêjin bêhêvî dibitin ji îlacê. Gelo bo çi em hinde bêhêvî ne ji îlacê? Gelo îlac bo heye yan jî pirsyarek dî erê bo çi îlaca wê feşelit înitin? Rast e feşelet înit yan jî em diristahî îlaca wê tênagehin ka ça bi kar bînin. Gelo dermanê wê dest dikevin? Dermanê wê çi ne? Heta niha vekolînê zanistî geşne dermanekî dirist ku vê nexweşiyê ji nav bibin. Her wiha jî gelo xweparistin heye bo vê nexweşiyê? Ev pirsyara û çendîn pirsyarê dîn, mêvanê me yê berêz û hêja yê ev roke ku me mêvedarî wî kire bo Îvara Badînan dê bersiva me didin, bersiva pirsyarê me û yê hewe. Belê bîneran, bo demekê em ê behsa vî nexweşî kin, paşî em ê peywendiyên hewe wergirin, hîn jî guhdariya mêvanê me bikin, bo demekê bo 20 deqa paşî em ê peywendiyê hewe rastexwe wergirin û da ku hîn jî pirsyara ji mêvanê berêz bikin. Mêvanê me jî yê ev rûke Berêz Doktor Hisên Mihemed Reşîd, mamostayê harîkar li Zankoya Duhok li Kolîja Pizîşkî. Mamosta gelek bi xêr hatî bo îvara Badînan. Spas gelek. Destpêkê mamosta Hisên me divêt em bizanin yan jî bijin pênaseya vê nexweşî çi ye, pênaseya nexweşiya penceşêrê. Belê. Spas xwişka Sîhan. Destpêkê Spasiya Televizyona Behdînan dikin. Ev derfet da me em behsa vê mewzuê giring kin. Rastî gelek giring e û gelek xelkê me ta bîdayet destpêkê got mewzuekî metirsî ye xelk jê ditirsin. Gelek xelkê me pêzanîn ser nîne. Divê em bizan hindek pêzanîne ser bin. Belê. Destpêkê ez bijim de ka mewzuê me çi ye, mewzuê me Kurdî dibêjin de penceşêr, erebî seretan, îngilîzî kanser. Ka êşa penceşêr çi ye? Heta ez pênasekî baş bidim divê ez piçek backgroundekî zanistî behsa leşê cismê yanî leşê însan bikim. Leşê însan sistema bi kar tê mesela sistemê cihaz asabî ye, cihaz qelbî ye, cihaz hatmî ye, cihaz tenasilî ye, sistem e. Her sistemekî ji organa tê mesela cihaz asabî demax û nuxa eşe wekî mesela cihaz qelbî dil e, cihaz tenefesî mesela ri'etên û hakeza. Her sistemekî organê dixwe hene. Her organekî xelaya kar pêk têt. Ev xelaya niha cismê insan hemî xelaya ne. Her organekî cismê insan de xelaya ne. Belê. Şêwê tabiî xelayê cismê insan rojane tekathir dibêt. Yani ser ziyade dibêt. Û hindek nefsil wextê dimirin. Haleta êşa kenser yani bi kar bînin heta gelek xelk ji netirse axiftina wê. Haleta kenserê ev xelayê cismê insan tekathir dibêt. Mesela bijin xelaya kebedî. Tekathir bi tekathir digihit merhelekî gelek zêde dibêt û namirit. Me got şeklê tabiî rojane mesela insanekî tabiî bêt xelaya dê tekathir bin û nefs wextê mesela dê hindek mirin. Ev ya tabiî ye. Ew mirina wê axiftinekî ilmî dibêjin de apoptosis. Ev êşit penceşêrê ev xelaya cismê insan berdewam tekathir dibin. Mirina wê nîne. Ew ew gotî ew sistemê kar sert hat kirin bimirit ew namînit xelelet kevê tê de. Piştî pênasê em hindek egera bêjin. Vêca wextê zêde dibêt dê şibît weremekî çêbit. Mesela min gotî xelayê kebedê mesela rojê 100 zêde dibûn. Haletê kenserê dê rojane 1000 zêde bin. Rojane tu hesab kir kevê ser êk 1000. Mesela heyvê ke ev ev erqamê ez dibêjim bes bo tewdîhê yani ne heqîqî ne. Belê. İhtimal kêm be ihtimal zêde bêt. Me çi ihsayetê durist nîne mesela ez bijim te. Bes numune ez bijim bo terîfê 1000. Yani heyvê ihtimal 30,000 xeliye zêde bêt. Ew tabiî ihtimal 100 ba heta heyvê kamil 1000 an 2000 xelaya. Hatit penceşê dê bê 30,000 û hakada her heyv keve. Heta şibî kutlekî çêkit em bijin de weram. Yani tu sehkî weznê kebedê mesela kêlo kêlonî ve dê belkî em wezn kin yê êşa penceşêr hebit dê bê 2-3 kêlo. Pîç pîç taban heseb me got hecmê wê. Yani hindek her ربع kêlo zêde dibe hindek nîv kêlo hindek heta kêloyekî jî heye. Ew çi yani ji weznê wî zêde dibe yani Ne weznê xelayê wê zêde. Xelayê wê. Me got her organekî pêk têt xelaya. Xelaya ka çi heta çekî xelkê nebizanî. Ka çawa em bêjin ev bîna tiş bloka bi kar têt. Cismê insan jî xelaya. الوحدة البنائية laşê insanî ew xelaya ne. Evet her cihekê me ku tûj bitin penceşêrê ew cihe xelayê wê zêde bitin. Her hemî cisim. Her organek bina. Ja niha min hinde behsa hindek cûra bikin. Mesela em bêjin de kebedê heye, yê sîngî heye, cihaz hatmî heye, cihaz yê kiliyê hene. Her ew mane xelayê wî sistemî gelek zêde bû, tekathur bûwe û çi seytara çi kontrol ser nîne ji marayî kêm kir. Baş em bêne ser pênasek. Em bêne ser egerê wê yani egerê tûjbînê çi ye yani çawa tûj bin. Eger tu me behsa egerê wê dikî paş em bêne ser corê wê jî bû me behs kî. Taban egeret kenserê a penceşêrê zor in. Hindek diyar in, hindek ne diyar in. Yani maruf in ama bijin de xelk dibêjit penceşêrê em nizanin sebeb çi ye. Esbab hene, yani eger hene. Yani em İngiliz bijin de underlying cause. Mesela bo numune xelaya insan wekî tekathur bit me cînek heye, protînek leşê insan de ye. Weka gotî çavdêrî li xelaya insan diket. Yani bes şolî wî çavdêriyê we xelaya. Wextî dît xeliyek işkalek çêbî. Taban her xeliyek jî çekşê wekî zanistî em bêjin de DNA heye, cytoplasm û newat. Bica DNA gelek giring e bo xeliyê. Ey işkalek DNA ev mijde şefra wîrathî me'lumatit insan xir DNA dende. Zan niha teqeniyatit nî de gelek behsa DNA dike. Çi işkalek keve DNA xeliyê de ew xeliye dê tekathur bit namirit. Bica haleti tabiî me got ew cînek heye dijin P53 navê ye P53 çavdêr e. Çavdêra xeliye dike sehkî de ka çi xeliye ne tabiî ye em bijin de emrekî orderekî dê wê xeliye dimiret ew xeliye. Evet çitêt ilmî ne me nevem gelek çi nav de me divit em xelk istifade vê ew ê bikin. Haletet kenserê ew cîn xelelek dikeve tê de. Yani çitekî daxilî ye insan ageh jê nîne. Xelelek dikeve tê de bi heytu xeliye tekathur dibêt bê çavdêre xeliye berdewam tekathur dibêt. Ev egeret serekî ye taban. Bu her new'ê corekî bêt sebeba ihtimal xelelek em bijin defekt wî cînî de hebêt. Egerên dî hene ji bilî Gele eger hene. Mesela egera dî me got bijine DNA mutation, tafrat wirathiye ser DNA şefra wirathiye xelî. Biheytu xerbata çi dike tê de û xeliye tekathur dibêt. Berdewam tekathur dibêt. Heye eger dî mesela virusî ne. Virusat ve gulê bû mesela niha em wextê insan persîv digirit ew ji newekî virusî ye. Bes bila xelk netirsê persîv çi eleqe tip êşe bisnê bes ez ê numunekî bo xelkê bijim çi mana virus e. Me heye mikrobat bi sora şêweyekî giştî ma virusat hene, bakteriye hene, fengay fitriyat hene û hindek corê dî hene. Ev virusat piçek isticaba bo ilacî kêm e. Mesela hindek cor hene mesela bijin iltihab el-kebed virusî. Gelek bel berav bû dihokê. 6000 nesax hene iltihab el-kebed virus. Min evin ew jî bitirsin bes ev tiştekî ku gotî muhadarek ilmiye heqayiqin. Vitmo behsê bikî. Yani ez şexsekî zanistî me lazim ez heqayiqa bêjim. İhtimal bo hindek kesa nexweş bêt hindek bû eciz bin tirsin yani ev tiştekî ilmi ye. Fe ev kebed virusî hekî tu ilac nekî. İlaca wê heye bila netirsin. Tu ilac nekî ihtimal dumahîka wê bê êşa penceşêrê yani dibêjê seratan el Yani bijin ev jî rêkeke ku tûj bibitin. Mesela virusa AIDS êşit AIDS evê me gotî evê seksî belave bêt evê ne şer'î. İlac nebêt menaata insan zayıf bêt ihtimalek heye ew jî bên corekî êşit seratan bijîn sar kaposî sarkoma. Yani bi şêweyekî giştî ev jî egereke ev iltihabat virusî. Baş ew virusa kebedî ku te gotî dihokê nûke in heber belave ew egerê tûjbîna wê çi bîn yani? Virusa. Virusa virusa yani şehîdî bû me hatiye ew virusa Virusa ki min ew an. Xwînê mesela wextê em xwînê yek teberua xwînê bikî xwîna wî ne paqij bî. Bes niha taban fuhusat hene dî diyar ke ev xwîna hanê paqij e an ne. Hindek cara zerqê injection de tehul dibê. Hindek cara ji deykî bo biçîkê hindek cara temasê yanî du yekî nesax bê edwe dê çê nesaxek dî. Ji min neve em gelek çin derkeve ji mewda em de ew kevê. Ew êk ji eger e. Hindek egerê dî hene hindek made hene bîê de em bêjin de carcinogenic material ew madê seratanî misartin. Hindek cara new'ê corêt xwarina ye hindek cara mesela corêt em bêjin X-ray evê eşi'ê xastin ev hindek eyadêt ew eşi'a şol dikin ew jî îhtîmalek heye yanî tesîr ev êş li defa peyda be. Bes gele doktor behsa te behsa xwarinê jî gelek jî berbelav e ku li herêma Kurdistanê bijin ev corê xwarinê ku em kar tînin ê kişan egeran e ku nexweşiya penceşêrê def me peyda dikitin gelo ev çi rastîk bû heye yan ne yan bijin xwarinê sedê rastî ye ne bila xelk netirsê zadî zadî me ji alî zanistî ve yani em tiştekî bizanin me tiştekî zanistî me nîne em bijin te filan corê zadî li seratan jî bilakis zad madem tiştekî bi şêwekî Tenduristî hatiye lênan çi îşkal ser nîne me çi pêzanîn nîne. Yani ev gotine em şi bijin ne rast e? Ne. Ne rast e. Ele Allahümme zadekî milewith bêt an madekî seratanî nav de bêt ew cida ye. Baş e. Me zanî penceşêr çi ye û te pênase kiribû me û em hemî jî jê ditirsin. Belê me divê de bizanin er îlac bû heye îlacê wê çi ye yanî. Bû me behsa îlacî bike. Berî îlacê ez ê corê te wa bêjim. Corên Corê penceşêrê kenserê. Destpêkê me got xelaya cismê însan tekathir bit heta weremekî çêkit. Werem. Ew werem du cor in. Yani marûf e xelkê me bijî werem du cor in. Ekî ew werem thabit bû li cihê xwe mesela bijîn ev li vê menteqê ser organekî me behsa kebedê ke em mîn ser kebedî. Ekî ew werem li ser kebedê tinê bû û thabit bêt û muhedded e mesela wextî tu teşxîs kî yî thabit e li cihê xwe de. Ka em bijîn encapsulated yani şibî kapsulekî dûra wê heye û thabit e li cihê xwe. Ev ê tosa û thabit e û belave nabe li cismê însan de û çi tesîrekî kartikirinekî xirab li leşê nîne ew bijîn de ew werem hemîd yani yê baş e. Belê corê dê piçekî metirsî ye ew wextê li erdekî dest pê bike nî şîn bêt û piştî fetrek dî pîç pîç nav rêka xwînê de dê belave bêt. Mesela ji kebedê dê çêt langî, dê çê sîngê mesela an çêt serkiliyê, an çêt cihaz el-hazmî de, an çêt demaxî. Ev hindek cara êş ev xelayet seratanî em bêjinê de rêka xwînê xwînê bi kar tînê û diçê teneqil dibit. Nav xwînê dê çêt erdek dî diçinî hindek xelayet ew ê demayê bo xwe çêdikit û Texdiya xwe dikit wê ewê wê menteqê de û şîn dibêt. Em mana ve dibê me primary tumor heye yanî cihêt dest pê kirî meselen menteqa dest pê kirî. Paşê dê tehwîl bê dê her erdek dê dibê secondary bicê thunaî li erdek dî çêbû. Vê haletê ev dibêjin de êşa malignant tumor yanî yê xebîth êşa pîs kurdî em dibêjin de. Bica gelek cara hindek cara xelk têkelek dît nav bêna êşa hemîd û xebîth. Hema gulê bê penceşir heye tirsêt û te got manewî te hebitê. Bica du cûr hene. Elhamdulillah eglebê tu wa gelek cara derkevêt hemîd. Yani ne hemî cara yê metirsiyê. Yê hemîd îlaca wî çi ye? Hemîd mucerred bo sêrcerî, ameliyatekî cîrahî dê wê wê weremê ser mesela kebedê bê erdek dê bidê geş dikin rakin û dê îlacê di paşî îlacê di kîmyayî werige em ê paşî behsê bikin. Evêt hemîd ew jî pêtîviya îlacê çi ku ew hemîd îlac ne yanî em îlac nekin dûmayekî ew jî dê bê xebît. Ev e corêt Kenserê bi diyê penceşêr me got Hemîd û Xemîd. Taban ke Hemîd û Xebît jî du cor hene. Hindek heye yê solid dibêjin de salb yanî yê hişk e li cihê xwe de mesela ser kebedê ser ewê de. Ew hindek heye nav xwînê de êşa xwînê ye. Dibêjin de lokîmye, seratan dem. Ewe berbelav e nav xwînê de. Baş e. Ew jî du cor in. Pitirî li kê re mirovî tûşî penceşêr dibe? Ji bilî ya xwînê yanî ev cihê te Ya xwînê kêm e ya kidî nav ya organa de ye. Aha. Yani êm Hemî hemî mirovî muareze yanî hemî muareze hema tu demaxê bigire heta çi organ hebit muareze. Çiku me got her organekî xelaya. Hema eşkal xelaya li kîrê çi bi dê tekathur bi dê ihtimal ev êş peyda bi. Belê. Doktor em mamostayan jî bijin em ew dî wergirin peywendiya kekê Cum'eyê li gel me ez bar kim. Bila. Belê. Ferm kal Cum'e. Kak Cuma? Kak Cuma? Belê. Wesa diyar e kak Cuma gel me nema. Doktoran bêne ser îlacê me got ka bo me behsa îlacê bike ji ber ku çêdibitin ev ê em hinde jê tirsin me vê pitir em bizanin ka îlacê wê heye yan nîne û çawa têne îlac kirin. Belê. Destpêkê yanî min divê ez vê axiftinê bêjim çiku yanî fikrekî xelat nav me de bela bû em bijin êşa penceşêr îlac nîne ev e xelat e. Îlac heye. Bes dê ne berê piştî fetrek dê em behs dikin bo çî feşel tên. Yani îlacê xwe heye. Bila xelk netirsê îlac heye. Bes em gelek cara feşelê tên îlacê de ew jî egerê xwe hene. Bica me gelek curê îlacê hene. Heke em dest pê bikin ji bidayetê corek hebû bes me cîrahe hebû surgery. Yani dê wekî weremekî li erdekî ba dê emeliyatek bo çêkirma dê rakirma. Corek dî paşî derket bijin de radiation yani îlac bi lêzerî kewî dibijinê de radiation. Yani dê mesela dê ser organekî dê eşiet sênî ew lêzerî dê teslît bi ser wî ew ê dê muhalekê xelayê seretanî bikujit. Ev dibijin de kewî Kurdî İngilîzî dibijin de radiation. Yani îlac bil eş'a el kîmyayî. Û haliyen dest pê kiriye bi îlacit kîmyayî kîmotherapî. Ev em bijin de îlacit kîmyawî ew jî gelek cor in. Taban muhadarê de me divê em terkîz kin ser bo çi em feşelê îlacit kîmyawî de tînin ne ne cor dermana çunku xelk îhtîmal îstîfade ci neke em bijin de 50 derman îhtîmal ez listekî bo te bijim ez bo talaba çar muhadara dijim 100 dermanêt kîmyawî hene eglebê tu feal in nesax îstîfade ci dikê bes me hindek meşakil gel va derman hene. Corê dermanê me heye îlacit kîmyayî me heye îlacit biyolojî me heye û îlacit hormonat heye û gelek cor in. Belê. Em dê peywendiyê wergirin paş dê her corekî û me behs kir ka çawa karîgeriyê xwe heye. Kak Rostem li gel me fermû. Belê. Îval baş. Îval baş serçava. Em bi xêr hatine mêvanî Tirkan. Gelek spas. Bibore me pirsyareke zehmet nebê. Ev pencereya me alem jê tirsê me vê heta doktorî bi kurtî bo me rake ka esbabên vê nesaxî çi ne, esbab çi ne? Esbab? Me behsê kir. Belê. Belê esbab û çawa ku jê dûr ke û ew çareseriya me li vê Iraqê û Kurdistanê bê ew çareseriyeka durist e yan na? Baş. Geheş peyama te zor spas kak Rostem dest xoş. Belê mamosta berdewam be. Me behsa egerên wî kirin. Cûrê derman jî me got. Em din ya gotî sulb el mewdû boçî em feşelê bi îlacê kîmyayî tînin. Dest pê bikin. Mana em îlaca wî ew biraderî pisyare kir. Çareseriya vê ya durist e. Belê. Em dihin behsê kin paş xilal axtin. Beş. Me dest pê kir me got de êşit penceşêr anî kenserî îlac hene û gelek îlac me hene. Bes me hindek em bijin de İngilîzî bijin de obstacle yani hindek awayq hene ew hindek meşakil hene dibin eger îlac feşel tînit. Yani hemî wexta îlac em serkeftî nakin sed sedê. Îlac heta radekî yani hindek cara baş e hindek cara wasita hindek cara feşelê tînit. Me divê em minaqişa wa egera bikin. Ew yê giring e. Ew dibin eger eglebit nesaxa taban dîro wa înşallah Rabbil Alemin şîfayê bi wa firikê eglebit wa dimirin eglebit wa eweq de hate sikî an êş berdewam bê li defa ev eger in. Êk ji egerê wa ewel şî me çi kraytîrya nîne em iktîşafa vê êşê bikin destpêke wê. Yani wextê xelaya dest pê kir meten ev dest pê kir xelayê seratanî nimo kir me çi kraytîrê nîne em keşif kin. Yani insaneke gotî di daxilê li herêma Kurdistanê nîne hemî canî hema dünyayê xir nîne. Yani vica hendek heta radekî mesela em hendek wesaîl em ê behsê kin em şên iktişaf kin. Bes mesela niha insanekî rûniştiye tebîîye jiyana xwe rêve dibit piştî fetrek dî teyî êş dest pê kir. Çi elamat mişkile nîne. Yani Bice divê berî hingî çi nîşane dernakeve. Çi heta hedekê. Ez min divê ez hindek hecmê êşit seratanî bêjim heta xelk bizanin boçî em iktişaf nakin. Taban êşit seratanî hindî ededê xelaya bin milyarekî de bin. Ev erqamit min dirist in. Yani ne bu numune. Hindî bin milyarine de bêt. Yani em mesela bijin hezar e. An milyonek an 10 milyone çi alamat li def insanî peyda nabêt. Yani daxil de xelaya tekathir dibêt bes çi alamatit indarê nade insan. Ne weka ser êşeke an weka iltihabeke hararatê insan zêde bû dê bijî de wela ev iltihabeke an meîda êşan erdekî dilî wî êşa singî wî êşa dê herê fehsekî bixwe çêke. İnsan tabiî dijît ew êşa seratanî dest pê dikit. Pê nahesin. Ma însanekî tebîî bijî dê çawa bizanî nesaxe herê heta fehsa bû xwe çêkit. Me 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 rêk hene em keşif kir. Bes wek me got însanekî tebîî ye. Ededê xelayê însan dê gihêt hezar, melyonek, 10 milyon, 1000 milyon dê hecmê wê yê twaremê dê bê êk gram. Hekî em wezin kin dê bê êk gram. Hingê dişnî elamat dest pê bikin. Dişnî alamatê ser lêşin kal kîş menteqê dest bikiriye dê alamatê nesaxiyê dest pê bikin. Hingî ew gelek müteexxire bû îlacî. Yani hecmê xelaya gelek zêde bû. Gihişt milyarekî. Yani ey xeram jî zêde bidin hêjta xeter e. Yani gelekî çûyî. Gelek. Kê bijî şimê tuş biye. Êk gram. Hindî bin êk gramî de bêt îlac mumkin e. Yani şexseke hema rotînî çû renînek bû xwe çêkir, CT scan çêkir an fehsekî xwînê hindek xas hene pêştî çêkir def dest derket. Eded xelaya milyoneke. Ev e tiştekî weka gotî gelek baş e. Bidayete gotî ew jî stage in. Stage'a bidayî heye ya wesatî ya nîhaî. Ev ê end stage dibêjin wan biçek îlacayî zehmet e û exlebê nesaxe ev ê dimirin inşallah Rabbil Alemin emrê wa dirêj kit ev ê beriya ew bêt dihin merhele exîr end stage. Yani ilac vêrê fayde naket. Hindî bidayetê bêt ilac mumkin e û gelek mesbete şîfayê ihtimal not sadê ihtimal sade sadê şîfa e. Nabêjim sade sadê not û pênc. Baş mamosta ew ê tûş dibin çawa zan tûş biye? Madem çi nîşane nîne ku ê tûş bî. Yani ewil nîşane ku ew hest pê bike çi lê têtin? بجاها متعلقة بموضوعي ذا مثلا ام بيجن دال سنجية دي دارك دست بيكي مثلا بيناوي طنقبو افيوجن چه بدنا اوف ناف سنگی دبلاوت بید الكبد چی بوده نوعکی زرکی التهاب كبد فيروس دست بکید كبد شولي خناكيد عندك علامات هر ارگانکی علامات دیده بس مدرس تركيز كم سن عادي خلايا بوچی او گوتی عالم بجی ترسي ان بجين علاج ني علاج هي بس ام زي اكتشاف ناكن ام متاخر اكتشاف كان هنگي بچك علاجاوي زحمه دبت ممكن اجي باشي وي وقت يجي ديف عدد خلايا بن ملياركي دبت عملية جراحي تراكن هندي بن مليار بيت اكتشاف بهت كرن دي عملية جراحي راكي باش دي علاج كيميائي ورقري بو كچند هيفا عادة هشت هيفا حتى صالك حتى عندك دو صالة عندك هنا بچك زيادة تردبت جورت ديف جورية وقتش ش ملياركي بهوري عدد الخلايا مثلا برو 10 مليارة شو 100 مليارة تريليون طبعا عدد توا قالك زاد تريليون دبي اك كيلو غرام يعني كيلو كي زاد مثلا ما اقول كبدي اكي جهش تريليون كي عدد خلايا او كيلو لي زاد ابو او هنجي او بجند end stage مرحله نهائيه استجابه نبو علاج دبي نبو علاج كيميائي أذا إلى اللهم رب العالمين معجزة كي بو أو كد أنا خافت جيت في مرحلة أو هي مرحلة دمايكية. بله. أذا يا أذا أجرا إيكي بو أم علاجي فشلتين. زۆر باشە هەتا بێنە سەرەگەرە دوێ از پەیوەندێکی وەرگرم بەێ پیرکەنعان گەرمە فەرموو کەرەمکە پیرکەنعان باش برا. ئیواری باش سەرچەوە ساعت أحوال برا باشين. ممنون ساغ بی ئەم خێرهاتنا دکتۆری بکەن. گەلەک سپاس. دکتۆر سەر گوتنێ تا ئەم گەڵی پێخۆشن بەس ئەم وەگە سەردان کە بۆ مستەشفاتە و تحالیلی هون بکن فحوصاتە اهتمامە زێدە و نساخی ناکەن کە مستەشفاتە. هەگەر بۆ گۆڕا مستەشفاتت ئەهلی بتجاری بەسەر هاوڵاتی کوردستانی کە فەقیر ژات بچێکێ زەحمەت بکەوت بۆ هاوڵاتی ئەم گەلە جار سەردان بکەن ئەو دکتۆری اهتمامی خارجي تتنساخي بل محل مستشفيات عندها اهتمامي بين اكل باشە تو بەحسە کیش نەخۆشیت کی چیکەن بەحسە بابەتێکی تایبەتت کەن بەحسە سرطاني بن هاجا هر بابتي دي تري من بتشك اهمالي قبل الدكتور يدبر اقليم كردستان ده هي يعني نساخي مريض شو سرطان دربي ولاتي كذا اللي بوشي اقليم كردستان لما قد شو تركيا بوش دربي ولاتي بله. وم سپاسیا دکتور یادگار گەلەک سپاس بۆ پەیوەندیەتە ژی دەست خۆش بیرکەنان ئەس حەزکەم بەردەوامی پۆشەمێ دماکێ جورا اول ما قلت ام زي اكتشاف ناكن جورا دوي حتى ما اكتشاف كرجي ما استنجك ديها مشكلك دي اريشك دي معي او جي حتى ام ايشات سرطاني صاغبت لازم الصد الصدي ام وخلايا السرطاني بكجي يعني لازم علاج صد الصدي جناب النوط نه الصدي بوشي. Yani faradan me ilacek me insanek fehasek çêkir iktişaf ul dem li dev bû ena ve êşa penceşêre dest pê bikir îlac xwe li Ewropa em bijîn. Xwe behsa xestê me kir. Em bijîn Ewropa li Amerîka. Sinteret wa gele mutatawir. Dest pê kir bi îlacî. Lazim e ew îlac sed sedê ew xelayê seratan. Me got meselen milyon seratan çi nabe êkî bihêlit. Lazim e her milyona bikujit. Û ev jî ilmî de corê dermanî ve ev ne mantiqî ye, ne mumkin e. Boçî ne mumkin e? Em neşin sed sedê xelayê seretanî bikujin. Boçî? Ev îlacê kîmyayî ev defe mutewefir e. Îlacekî neşit teşxîsa yanî neşit diagnoz ew teşxîsa ew temeyîza navbêna xelayê seretanî û xelayê durist. Yani ev ek arîşek ilacı. Hemî xelaya kujin. Wextê em ilacê kîmyayî din nesaxî, ew ilacê kîmyayî seht ket xelayê durist û xelayê ne durist yê seretanî. Hemiyat kujit. Hemiyat kujit. لهذا gelek car em ekş egera we jî ino te'thîratê xirabî li dermanî li def nesaxi peyda dibêt. Mesela te sehkî nesax ilacê dixwê mesela bo new'a corekî penceşêre te dît seratanek dî dev peyda bû. Seratana def te dem def peyda bû. Me corekî derman heye mesela doksîrobisîn corek hebû hindek corê penceşêre bikar tîne. Piştî salekî du sal ilacê te dît corek dî seratanî peyda bû ji dermana. An dermanî tesîr dil dike her ev doksîsak doksîrobisîn kardiotoksîsîtî çê dike mesela tesîr dilê dike dilê edem intizam zarabat qalb çê dike gaya caran nesax wê egerê dimirin. İذا me gelek mişkile hene. Yani ilaç me got me heye. Ekş va me got. û ilaç xweş bite egerê dîsa peyda Gelek cara ilacı xweş dibe egeret wê tesîratê canibi. Ev ilacı hani me got sad sadê lazim e xelaya bikuj ev çitekî ne mumkin e zehmet e. Çiko Akî me vê em sad sadê xelaya bikujin dê em ê xelayê selîm jî yê tabiî jî dê kujin û insan dê gel mirit. Ev e noqteke. Ya duyî menaeta insan êşit seratanî zeîf dibit. Mesela haletekî iltihabetit bakterî mesela bêje singê iltihab û an mecar baliye menaeta insan müşarekê li gel dermanê dikit wa mekroba dikujit. Bo curet bo êşit penceşêrê menaeta insan zî müşarekê nake li gel dermana teawun li gel naket. Yani menaeta wê zeîf dibit. Menaat aslan dermanet me menaatê tirawestînin. Ama evet kîmyayî dermanê tirawestînin. Derfetek deme ez kak adamî jî wergirim. Fermo kak adam kerem ke. Demê we baş. Dem baş serçava. Wallah me serek Sûriye bû. Fermo. Me hevalekî hey. Belê. Pêşatî çaw kir. Pirsike kef yûratê ev pêşa cara emeliyat kir ew pirsik heş dîker. Belê. Û sikeriya wî jî heya bilind e nayê xwarê. Çi bilind e? Sikeriya wî. Sikerî. Baş e temenê wî çend e? Hemû malî 92 e. 92? Belê. Xwedê şîfayê bide te. Xwedê ji te razî be. Me ev çare bû me ji got spas hewa. Belê. Zor spas bo peywendiya te dest xweş kak Adem. Belê doktor eger tu Arişek dî me got heye muteleqe dermanî ve tesîratê canibiyê xirab def nesaxî peyda dike û bi talî gaya cara nesax ilacê dirawestîn îstîcabe bû naket. Yani min ضمن wa mesela tesîr dilî dikin, tesîrên dek kiliyê dikin, nezîfa kiliyê çi dikin dek kiliyê dirastîn. Curet eglebet curet kîmyayî bon marrow suppression çi dikin yani tekwîna kurat dem الحمراء ya xwînin çi dibit dirawestînin û bi talî fiqr dem def wî nesaqî peyda dibit corî gelek xwîn def kêm dibit. Ev gelek arişin. Yek dijî me heye kostê dermanî yani si'ra dermanî. Yani gelek cara me got gelek arişeka mezin e. Gelek mezin e. Yani ew biraderî behsê kir got bo çi xe alem qesta Ewropa dikir. Me derman hene kîmyayî tên bo me. Nefsî xaric e yani. Nefsî xaric. İlaç heman ilaç e. Allahumma Allahumma ihtimal kompanî ji kompaniyekî ferq. Mesela li Amerîka dermanê xwe bikartîn. Em ihtimal kostê wê giran e em hindek dewletî dî em bikartînin. Ke derman her ek cure til vêrê bê li Ewropa bê li Kîre bê li Efrîqa bê li Iraqê bê Kurdistanê bê ek cure. Bes ferq li kîrê li corê dermanê. Mesela niha dermanek heye bê navê derman bêjim ek viyal bi deh weraqa. Nesax eglebê wa subhanallah ibtilaet Rabbil ayne û nesaxî feqîr e. Neşit ilacî bikêt. Yani ihtimal ev hanê bû madde heşt heyva PTV vî de vê şerenqê deynê. İhtimal bê 4 5 defter heta 10 defter hinek çin. An nesaxeke PTV'yê ameliyateke. Ew ameliyat imma li def menîne ameliyatekî فوق الكبرى زحمته ما او اجهزه او خبره دكتوره مثلا هنا PTV مثلا خارج هبت. Ê heta wê emeliyatê bike gelek divêt ihtimal heta milyon dolarê pê divêt. Vêrê ev ê nexweşî tenê hikûmet çend harîkariya wan diket? Hikûmet baş de'mekî baş heye. Hikûmet de ewel şî me senterekî mutexessis nîne li Duhokê taban. Mumkin e ihtimal niha dest pê kiriye bijî meşrûek me heye. Bijim kêmasiyeke ku senter nîne. Eve kêmasiye bo îlacî ew biraderî bidayet dest pê kê. Me senterekî mutexessis nîne. Bo bo êşit penceşêrê. Me cüz'ek li xesta azadî heye, tabiqek me heye. Û me hemî corê derman jî lilesef me nînin. Hindek tên hindek qeta dibin, hindek tên fetrekî û qeta dibin arîşe ye. Yanî nesax dê cur'a wê hêt. Me got niha me behsê bikin nesax cur'e ye. Her fetrekî lazim e cur'ekî deynit. Dê cur'a wê hêt corekî dermana jê kêm e. Ev e xelelek heft îlacî de. Wê fetra îlacî newergirê xelaya her tekathur dibin. Divê her fetrekî em îlac bidin heta ew xelaya kêm bit. Bes wê fetrê de di tekathur bit û talî yani ev jî dibêt metirsî ser nesaxî. İden kost am îlacî nesaxî gelek giring e bo îlacî. Me dest pê kir ez her dubare kim. Îlac heye bes me arîşe hene. Yek ji arîşa gelek giran e. Îlacê dû giran e. Nesaxekî yani me golê bo Hindeka pare jî heye bes sax nabin. Yani em em nabijin ev e êşa egerê serekî ye. Kewate wekî bijî îhmalî heye ev e îhmalî di vêrê de ye ku ew cur'a bi temamî nagihin destê hewe. Cur'a Ke ev e temamî bî nagihî îhmalî. de corê dermanî ferq e. Mesela hindek tu corê corekî xirab an yê şerîkekî ne eslî bi kar bînî îstîcaba nesaxî bo îlacî bo îlacî kêm dibe. Ew ê hikûmeta Herêma Kurdistan tîn nav herêmê de. Baş in. Yê di baş e? Baş in. Herêm. Hedd yani bijin wesat e. Wasat e. Ne top in derece yek in wasat in meqbûl e. Îlac îstîcabe heye yani îstîfade jê dikin. Belê. Boçî îlaca wê gelekî giran e û nexweş pê tê şetin? Bica ve mitealliqe terkîba dermanî. Ew made bi kar tînin, me got de ême biotherapy ye an chemotherapy ye, mada tu yê feal bi kar tînin gelek giran e. Yani heta di muxteberê de bi kar tînin miamela te ew dikin, Teklîfa wê gelek giran e. Bije heta digihêt me jî hêj te girantir dibe. Baş e te gele behsê ku derman jî bi xwe jî egereke Belê. hindek nexweşiya peyda dikit yan jî mena'ê nahêlitin. Çi rêkî dî hene ku em mifakî baş ji wan derman wergirin? Ji Belê. ciraatê kîmyayî? Mifa bes em egere xilas dikin evê em ê Belê. ez ê behsa bikim. Hindek egerê dî heye ennehu xilayê seratanî em bijin de rezistan bo çê dibit. Îstîcabe bo îlacî nabit. Yani eve jî sebebeke ennehu feşel îlacî tê yê penceşêrê. Yani xelaya yê seratanî îstîcabe bo îlacî nabit. Eve jî egereke. Bice me hin me rêkek heye em çin em bijin de du sê çar newe îlacê em pêk vedine saxî heta ev rezistan ew muqawema xeleya seratanî dikit kêm bit. Em em peywendî kar girin? Belê. Peyvîn gel me? Belê. Ez barim gel me nema. Hîvîdarim dubare peywendî me vebikitin. Belê doktor. Eger dumahekê taban gelek heran bes em ê ixtisar kin ennehu insanek me jî iktişaf kir ilacekî baş dest pê kir û merkezekî mutetewir bilan bêjin de û yê inayetekî baş heye bes em ê kengî ilacî birawestîn ev e mişkileke ev jî yani me got wextê xelayet mesela ilac dest pê kir xelaya kêm bû ji imarêt wa dê ew elamat li insanî dê berze bin. û dê însan saxlem bê. Ew dê teweqekê yê saxlem e û dê jiyana xwe tabiî rê ve bêt. Bes ew xelayet mane. Ewel şî me sed sedê xelayê nehatiye kuştin. Mesela not em bêjin nimûne not û neh sedê êk maye mane. Êk maye nesax derman giran in. Tesîratê canîbî xirab heye û yê bêhêz dibêt û bêzar dibêj îlacê her roj were cur'ê wergirê dê pirawestînê. Dê bêje ez sax bûm. Me çi kraytîrî nîne em bijin eve ev şexsê hanê sedê sedê sax bû. Me çû ew fehs nîne em kiştiya bikin em bijin di bira ve sedê sedê. Emeliyateke ew werem rakir îlac kîmeyê wergirt ne sax sax bû dirabû jiyana xwe tebîî kir îlac rawestan. Piştî salek dî du sal dî îhtîmal piştî 10 sal dî ew êş dîsa êk maye bû me got êk sedê maye. Dîsa tekasir bike tu dest Ew xeleye berdewam tekasir dibêt xilalê salekî du sala de dîsa zivirê şibî berê. Ev arîşekî gelek muhim e. Û me got te sed sedê min me çirek nîne em bizanin mesela bijin nesaxî Bes doktor te em bêumêd kirin. Te em înan ser bêumêdî û bêhêviyê ku çi îlac bû nîne. Ne îlac heye ez her dibêjim. Îlac heye taban hindek êşa hene 99 sedê sax dibe hindek sed sedê ez nabêjim sed sedê heta ne axiftinekî dirist bêt sed sedê nîne bes mumkin e însan bijî tebîî Ew xelayê mewcûd bin bes me ka gotî feterekî dirêj pê divêt. Û teka ser cî nekete. Baş e. Peywendiyek dî me hey çiya van? Ew jî digel me nemaye. Daxwaza lêbûnê dikin ji ber ku. Gelek min ser hêla telefonê daxwaza libûnî şewe dikim. Me divê tenekî bijin babetê me hîn mifakê jî bînin û taze yanî ki bi diristahî bigihete we. Belê doktor vica me bigot te bê hêvî kirin yanî û te destpêkê jî got îlac heye. Min destpêkê got. Ev hemî ev hemî menaa nemîn tu ev hemî ev diye def mirovî çê bid bêtaqet bide ev xaseten ev penceşêr kirtîn hemî bêtaqet dibin yanî zîka bê omêd dibin yanî hez dikin çê hindek hez dikin ema dimayî kî jiyana bit ji ber ku berdamiya wan cir'a jî wan diêşînin. Û te got rêkê dî zehmet in çunkî me teşxîs nîne bijin sedê sed ev xelaya çû. Ê dîv de dî çikin? Dîv de ew şîm ez bêjim min destpêkê min got yanî احتمال ev axtir mewzu nexweş e bû xelkî bû me xira nexweş e û me tirsî ye û احتمال hindek axiftin bihêt hindek niha gulê bin me tirsî bî bû dilê wa pê nexweş bes min destpê kir min got ev e emanet e lazim ew tiştê def min yê pê ez zanim ez bû xelkî bêjim. Min got احتمال nexweş bit. Bes ev e waqiet me ye yani em çi bikin. Bes nefs wextê ez dibêjim insan bê emel nebit. Yani ilm tiştekî dibêjit û teqdîratê Rabbil Alamin tiştek dî insanekî her insanekî emrekî muhaddid heye û ew heye. Bes ez tiştekî giring bêjim manewiyatê insanî bo îlacî gelek giring e. Yani gelek insan hene ez du du bêjim manewiyatê lazim aidê doktorî û aidê nesaxî ye. Ewel şî doktor lazim ev ev êş marûf e nav me em lazim nesax nizanit ev êş heye. Hindî em biçin nebijin nesaxî ev te êş heye. Çiko me nesax bizanê ev êş heye manewiyatê hebit bê. Boçî em daimen em girê din ev êş li gel mirinê. Her du tên berahîka me. Wextê benceşêr îden mirin e. Xelat. Heger bibîsit ku hema ew êş heye girtî tu jî sedmet bid êk neqlî dikevit yanî berçavî dinya tarî dibit yanî gelek heta wekî bêjin film jî ser hate çêkirî ka çend mesat e wextê gulê dibit ku tûşî wê nexweşî bûye. Ê ca doktor vê nebişte nexweşî tu tûş bûye. Doktor nebêjit bêjit şexsekî nêzîkî wî heta mutaba îlacê bikit. Çin satrek em mesela gelek caran bêjin de babo ev eltîhabeke an weramekî hemîd e. Ne le bêjin xebîth e. An tiştekî bi rêkekî can bêj de pişêt îlaca xwe bikit. Thaniye dî manewiyat me got te. Ez ez niha we'dekî dibêjim bo xelkê dîf melumatê min dîf mutabaatên bo îlacî bo ev tetewura niha li dinyayê. İnşallah yani min ez mutefailim. Niha heta 10 sal dî êşa saratanê tiştekî sonehî bit. Şî bî persî bit, şî bî iltihaba belaîna bit, şî bî iltiha êşek dî adî bit. Tetewur heye. Yani niha tetewur gelek heye. İhtimal def me em pê nahesin. Bes il xaric yani yenge em mutabaa ebhathe dikin. Gelek şûl tê serkirin vê tiştê. Berdewam dermanê tê te gorînê? Berdewam dermanet nî tê derkevin. Dermanet nî fealiya wê zêde ye û te'thîratê canibî xirab û ser xirayê seratanî şûl dike. Yani emelek heye yani ez daima dibêjim bila xelkê me bêhêvî nebit. Xwedê îlac heye. Bes çi ye ku ihtimal vê lehzê an vî şexsî dîf emrî wê dîf îmkaniyata wî îlac bû nebit. Me got giran e derman yani mutabaakî baş pê divêt, cur'akî durust pê divêt. Me hindeka car işkal hene tehdîda cur'ê. Yani em neşin tehdîd cur'a bikin mesela ev e 100 miligram pê divê 200 dê teqdîr kin dîf weznê insan dîf ew ê. Gele cara tehdîrê dê bêje 100 miligram me çi ew îmkaniyat nîne 100 miligram hazir kin. Dê 80 miligram an dê cara 120 miligram. Numune ev e hemî asteng li îlacê de. Nexwe ew xwe îlac hekî bi duristehî bêt kirin inşallah me got nisbetê şîfa احتمال نوت 12 salê hebit. Baş e. Yani em me nevê xelk bêhêvî kin. Gele cara doktor behsa hin tiştî dike ku ev kesên ku cigaret kêşen dê yekser tûşî pençeşêrê bin yan jî ev ê qelewiyekî zêde defane dîsa jî nêzîkî pençeşêr bin. Ev rastî bû heye? Rastiyek bû heye bes ne ne vê radî yani te got ekser ne ekser. Mada nikotin ekş mada evet em me destpê kir ekş egerit karsinojenik material dibêjin wa ew madet mesartan. هذا تأثير مثلا أكثر شيء الجهاز التنفسي تكت يعني بس أو جي نه فترة كي كورت يعني فترة كي دريش يعني إكش أجرا أن بيجن يعني بس نابج الصاد الصادي ئەنجام بشین بژین هاریکارە هاري كارا بۆ پەیدا ودف هندك دركب هندك او نابت يعني كوغوتي اسنا بجم تجاره طبعا ام حمي متفقين تجاره خرابه بس نفس اللحظه اسنا بجم صاد الصادي تجاره اجري سرطانيه دنفيسن سبب تدخين سبب السرطان بس ناس صاد الصادي بس em şîn bijîn ew jî harîkare gel ku peyda bibe هاري deve. كار آه. حتى خلق نبيجي اذا تدخين باشا تشجيعات تدخين ناكم اكش اجراي Baş e. Qelewî û peyda gela qelewî jî dibite egerê hindê yan jî قلاوي تعرف بيننا bêjin girên seratanî çêketin؟ نعم Ne. Qala hiç alaqat. Dê baş e, ev jî nerast derketin. Xwe paristin heye doktor ji vê nexweşî berî tu tûş bî. Paristin Her tiştekî mesela em jî bijîn xwe paristin heye bû. Aya vê jî xwe paristin heye ku berî em tûş bî. Paristin heye mesela bûn bû nimûne bû ji evê çigara em bijî de madem em ilm zanist dibêjî çigara sebebe ev e paristin bo wî ye çigara nekêşit. Paristin heye bû tearuz mesela bû iş'aate nekê bû bû hetavê niha li xaric gelek ber hetavê mesela ser şata awa Hetav yanî eşiet hetavê newekî misartinin yanî yek xwedê bi fetrekî dirêj. Em nabêjin xelk xwe nîşe hetavê nekit bes bo fetrekî dirêj û tearuf kê ser ewe jî muadet misartin. Em şîn xwe parêzin egerê tu wê hekî merûf bit ber me. Bes lilesef exlebê tu wa ne merûf in li def me. Yanî mesela me got tiştekî daxilî ye. Hindek fehs hene mesela bo jinka mesela bo penceşêra singî li dev jinkê hindek fehs hene mamografî mesela çêkir. Em bijin annually, senewiyan an şeş heyva çêkit. Hindek fuhusat hene, mesela yek insanekî mo divêt her şeş heyva CT scanekî reynî bo xir cismê xwe çêkit, hekî destpêka bêt dê diyar bit. Bes ez nabînim yanî sed sedê me rêkek heye em xwe jê mena kin. Baş e. Ev nexweşiya he wextê tûş bitin çi biçî û çi mezin bitin û çi temenekî diyarkirî bû nîne. Temen nîne. Dev biçîka, dev cixêra, dev emra, pîremêra, dev jinika, dev zilama am. Belê, kok Ademî behsa hevalekî xwe dikit ku malî dayê 92 e jî gencek e yanî Xwedê şîfayê bo pinêr inşallah. Ev e behsa wî kir ku ew du sê care emeliyat kirîn. Ev e çi êşeke tu wisa Êşe çi bû yanî? Yanî her tehdîd kirî? Tehdîd nekir kî bes ku sukerî jî hey û ev e çend care jî emeliyat kirin. Ew êşe li deve naçit. Vîca em nizanin ka ew çi ne êşe yanî ya tura her êşa penceşêr an ne em nizanin yanî hekî penceşêr bê me got muawede heye recurrence heye hekî îlac mezbît nehet kirin. Bo mezinî û biçîkî nefsî hîn îlacî û an jî mawadê kîmyayî kar Ji dîf êşî ye. An dîf cûrêk penceşêr e. Cît kîmyawî êkin vêca curayî tehdîd bê dîf weznî mesela yekî weznî 50 kîlo 70 kîlo an 10 kîloyê biçîk di cur'a tehdîd bê dîf weznî tehdîd bê yanî mana ferq li kîrê li cur'ê û carna corê dermanî ferq dibe û caran corê nesaxî mesela yekî lokîmya bêt nav xwînê de ferqeş ya thabit bêt li erdekî muhedid bêt bi emeliyatekî cirahî dirakin paşê îlacê kîmyayî diwergirin. Belê. Muzaafetê tu çi ne doktor van? Muzaafat kîş kî? Van dermanan cur'a. Muzaafat. Muzaafat wa me got ev êş îlacet me yani neşit temeyîz bikit ew selectivity nîne herê bijî bes ez diçim xelayê seratanî kujim û hekî ev wisa çêbût me emelek heye em her her nesaxekî ev êş hebe dev sax bêt. Erê eger xelayê dî jî kuştin û yê seratanî jî kuştin dê çi li wî kesî yêt? Hevjî ev elamatê ev yê xirab li dertê dikin elamatê canî mesela me êk şiwa got mesela dîv corê dermanî me heye derman tesîr lengî dike yanî bijin pulmonary fibrosis heye dilî dike tesîr dilî dike mesela ihtimal dilî rawestînê an nebatatê dilî bixerbitînê heye keliyê dike şolê keliyê dirawestînê heye kebedî dike her organek ihtimal muarada bo tesîratê canibî bitana cihaz الامعاء دكت وبالتالي او افت جرعه كيماوي دورجين قالت دليت واضربن يعني ام nausea vomiting قال فاق پیدا بله بوچی پرچوان و میتون همی دوارن؟ او تاثير الخلايا ساخلام يا برشيت كت كوجت وخلايا بس او مؤقته يعني ام بجين reversible وقت علاج راوستن ممكن دوباره بت بله. ئەو کەسێک و تووشی بتەنی چا ژیانە خۆ دەست پێکرد مە گوت دەست پێ کرد تووشی کرد بژە سەدمە کرد بیان ژی سەر معنەوەتی تێدە خارێ و تقبلا وی وی خبری ناکرد یعنی وی وی نەخۆشیە چ بەرکو دەفمە چەکی مەزنە یعنی پەنجەشە یعنی مرن یعنی چه ڕێکی دیبوونینن بس ما گو غلطە ما گوت غلطە ما گوت ڕێکی هەین عیلاجی بۆ هەین باشە ئەو ژیانە خۆ چاوە دەست پێ بکەن وەک ژیانە بەرێ یان ژیانە خۆ دگۆڕت هەندێک تشی دیانە دکتۆر بچێتن ژیانە خۆ گەلفی سیستەمی بڕێوە بە گەل دەرمانێت کیمیا یعنی إلا دەرمانی کیمیا بکاروینێت بچە دیف ئەوەیە دیف ئێشیە ما گوت ما جراحە هەیە ما كوي هي radiation وما chemotherapy هي في علاجات كيميائي باش او دكتور تحديد كديف حالة نسا يعني هندك جارة هر سك بيكفنا هندك جارة جورك هندك جارة دونه ديف وضعين نساخي نها وجه جيان خو چه دست بكده جيان اول شيء ما قلت دست هنديش ما بهت بلا نسخ نزانت حتى معنويتي نها بطن يا دوي فيما لو هكي زاني طريقة كي زاني ام بجن دا ايمانا خبره بالعين قويكا. Te emel hebêt şîfa mumkin e niha ilim tetewur e. Heke însan îmkaniyat hebê bila. Mane nîne li vêr îlacê bikêt, ji derve bêt, her senterekî bivêt îlacê bikêt. Em şî em bijîn de manewiyatê xwe bilind kêtî. Manewiyat jî dêt dêt îmana însanî bi Rabbil Alemîn, îmanê qeda û qeder, îmana ve qedereyî hosa çêbû yanî. Û emelê bo xwe çêkê her însanekî me gotî de def Rabbil Alemîn innallah ala kulli şey'in qedîr. Û pêxember dibêje tedawu fe innallah lem yada'a da'an illa wada'a lehu dewa. Yani ha dibêje her êşeke îlac bû heye. Bes îhtîmal vê lehzeyê nebe îhtîmal sibehî hebêt. Ev rûyne sibehê, sibehî ne di sibedê hebêt. İnsan bê emel nebêt. Eve eve me got ev êşe hanê rast e metirsî ye meşakil heye. Bes nefsê wextê barkî gelek alem îlacê xwe diwergirin sax dibin. Fe insan dê biçe tekeyif kit. Muhalif kit tekeyif kit hayata xwe manewiyat gelek muhim e. Yani min mutabaa kir îlacit manewiyet nefsî gelek giring e bo vê êşe û bo gelek êşan. Yani wextê insan manewiyatê dihebitit menaetayî zeîf dibit. Wextê menaa zeîfê muarada bo her êşekî. فأبت فايشة وخ مناعتها ضعيفة المفروض معنوياتي خو بلند كي إيمانه برب العالمين قوي بيت ودائما هزر كي دماغ خدا اف ايش نينه. يعني اكو قلت تخيلك تشيك انسان طبيعي جيت. وقال متابعة علاجي بكد يدرست ومتابعة جرعة خب كد ما قلت أنا دما هيك وقت ما بحثها يمكن بحثها جرعة. بله امشي اساس كنت بحث جرعة بكيش بركو او وركتنا جرعة جي مدت ام بزانن كاجي مدت وان دست نشان كريا بو چند مهانه او چند سالانه؟ یان دیف هر دی سعودي وتشخيص نينه يعني تبزاني صاد صد هات تشخيص بله تشخيص هي انها اغلب التشخيص بريكا زرعي بكارتيني. هكي كيف شكي مثلا هكي علامات دفت كرو واشعه مثلا بس هي نزوا صاد صد شنو بريانه او تشخيصانينه صاد الصادين من الظانن. بله. چونکو متعلقه بخلايا سرطاني بأمناش تشخيص. بس هكي هات تشخيص كرن و دست بكر بعلاجي. دي علاج عادة نروجانة يعني بشكل شكل جرعانة مثلا. ديف عادة 15 روجا 20 روجا دي جرعة دست بكر دوبارة كي هوسا. حتى بشكل مجال بدن خلايا إنسان تكاثر بدي طبيعي. تكون ضرر ليد بيت هاي تكاثر بيت. أغلب توا يت بجن كومبينيشن كيموثيرابي تيكلا يعني جورك دو جور سي جورا جانا بيكفا ام دنا ساقي حتى فعالية زيادة بيت. وبالتالي استجابة خلايا سرطاني بو درماني جي باشتر بيت. شو جارا ما قلت هكي اك جور مكار بينن ريزيستانس بيت يعني ممانعة يعني خلايا استجابة ناكد جوختي بيت دو سي استجابة باشتر بيت. هذا جورك دي محارب كن هكي تأثيرات الجانبي دست بيكنن علاجات وتأثيرات بكن يعني مثلا ما قلت مثلا نمونة مثلا يكي مبزان مثلا تأثير كليات كت عندك جوري درمانة ما هي القلوي درمانات كيميائي ددن أيو چه علاقة علاجي نينة بس منعا في درماني خراب كنها للتأثير الأورجاني بكت. أنا أختي دست بيكر تأثيرات خراب أم علاجي بكن. يعني ها حالة الطبيعي أم هو صناكل مثلا يكي التهابك بوشي بو علاجات خار مثلا بو نمونة طفح جلدي بوشي بو حساسي بوشي بو ام حالت كن علاج وي حساسيه بكن مثلا. هكي بي تي في وجا جرام بي تي في نينا ام دهلن. بس بوفا ايشا ضروري ام علاجات تاثيرات خراب كن جانبي بكن. او تاثيرات الجانبي احتمال او جبي اجر تاثير الانسان وين ساخي بكت. باشه. تمن هات ديار كرن كو بتر استجابه درماني بكتن؟ بولو من كي كبتشي بتر استجابه ممكنه تمن عمري خو يعني تمن متعلقه أورجان يعني الأورجاني إنساني مثلا كي جحيل بيشتا أورجاني مثلا أم بيجند عضوي بيشتا طبيعية يشتا يت إمكانيات أو فرق مثلا يك حفتي صال بهشتي صال بيت أو عندي إنسان عمر دريج بيت أورجاني فعالية كم دبت. وبالتالي استجابة يجيبوا علاجي كم دبت. يعني قال جارا معروف أم بيجي نقطة إنسان عمر بو استجابة بو هر علاجك نبو بو فعلا كم دبت. باشه. ام بین سر اف حالت تبحث کرین کو مضاعفات درد كفن قالوا كردستان يعني بيجان هرما كردستان انجي بيجان دهوكي اف چاف داريا بردام هل كو هن او درمان ديجي مضاعفات هبتن مثلا. بله هنا بس اگه کارگری کلیه کرو الكبدي کرو كي بيجانو بيستمروا بك يعني وهر او درمانه جي ديسا هيا هين كارتين بو يعني جي هما بس هين بيجن جرعات كيميائيه نخوشي ورجرة. لا حاليا هنا يعني الحميم مراكز اف فكرة هي انه لازمته علاجه. Ew te'thiratî tu vî îlacê kîmyayî bikî. Lazim e tu bikî. Çunku tu ne meqûl e tu îlacê kîmyayî bêrê tu bêlê meselen nava min nava hada dilî xerbitî wan bêjin ha ada ama birawestin. Îlac heye. Lazim e mutabaa wê bikin. Yani meselen eglebê tu meselen şerenqêt menaî wergirin. Heta menaatê zêde kit. Hindek şerenqêt xwînî wergirin. Xwînî zêde kit. Ev e muteleqatin pêvel gel îlacê kîmyayî. Hindek hene yêt yêt dermanêt dirabûnê ji beriya îlacê kîmyayî dirakin. Piştî yê wergirin. Ev mutabaekî wisa heye. Bes gotî senterekî senterekî ferq e. Mesela egleb def me meşakil me hene gel dermanî ne muteweffir e. Yani hemîn corê derman muteweffir nîne. Ev gelek caret bê arişte dine saxî. Bê wextê cur'awî nav xestê de dest nakevin yan jî saydeliya jî dest nakevin her. Gelek cara nav xestê de gelek cara saydeliya jî nîne. Gelek cara derman înan dermanî teklîfe ye. Yani tacir nayne çku teklîfe ye giran e îstîfade jî nake. Baş e pirsyar ew bo çi giran ev derman e? Terkîba wê madda wê zehmet e. Yani ev muteleqa bi sinaata dewaî de active ingredient ew madda wê çi dibêt mesela me got gelek cara me got biotherapy ye îlacet biyolojî ye. Di tiştekî ji cismê însan îstixlas kin muxtebere çêkin. Ev çi wisa teklîfe dikir. Ji eglebê tu ev de ev hanê curê dermana madda feal ya jê çê dibêt gelekî giran e. Ji teklîfe dibêt. Berî niha me cenabê te mêvan kirbî te behsa dermana me kir ku cûrê teynî û kompanyaya hey dermanî yanî yê baş e orjînal e. Baş e ev jî wisa ne cûrê xwe hene û yê herî baş jê hey. Ekîd. Ew jî girantir e tabi helbet. Ekîd cûrê dermanêt erebî erzantir in. Mesela em bêjin de yêt Ewropî girantir in mesela. Hindek cûrê dermana me hene em bêjin yê topî gelek gelek feal mesela Swîsrî, Emrîkî ev ê tosa kostî tu gelek giran. Yani mesela nimûne heye newekî derman heye dibêjin de glîvêk yekî ya aslî bî şerîka Swîsrî bî êk hebe wereqek ye 100 dolar e. Û pakîta wê sîh hebek ev sîh wereqe êk pakî îhtimal têra heyvekî. Yê vê nexweşiyê ne. Yê mesela hindek êşa mesela lokîmya. Gelo axîr pirsyar bes Kurdî cewam de em ê şînin Kurdistanê di van dermana bîjin çêkin. Çêkin. Yani me fırsat heye yani bu çi em çênakin? Me fırsa heye bes teklîfet ket ihtimal me işte ev mubadere me nîne. Mesela niha me me'mela dermana heye li Erbilê Silêmanî me heye. Bes işte min neyte çi mubadere kirîn bo îlacet kîmyayî çêkin. Ekîd Ka gotî em bijin de bo paşeroj ihtimal ev fikre hebet yani dest pê bikin çêkin û dî gelek musaedê bûne saxê çiku mesela meselê darîbê û tiştê tosa ew made feal Belki erzantir jî erzantir be jî xaric dine sax kî tosa istifade jî. Belê. Dem ev dimahî kat û zor spas bû wan zanyariyan. Spas kerim. Gelek spas bû te. Belê bîneran zor spas bû mêvanê me berêz Doktor Hisên Mihemed Reşîd mamostayê harîkar li Zankoya Duhokê Kolîja Pizîşkî ku vî demî de gel me bî. Hêvîdarim jî we mifakiş van zanyariya wergirtibitin û hêvîdarim jî kes xwe netirsîntin ji ber ku doktorî gotî îlacê heye û tenê mirov wek dibêjin îmana bi Xwedê hebitin. Û zor spas jî bo pêşenga Kişmîr û zor spas bo heweyên hêja xweş tifî bi xatira hewe.